ruah lio ah khan an rak don. Amah nih luatnak hi Rom pawl uknak na kan luatter cang lai, luatlazi kan hmu cang lai, democracy kan nei lai an ti. Cuticun an i ruah. Lunglawm tak an don lio kha zeidah sullam kan ti ahcun Bawipa Pathian a thluachuahnak lawnglawng ai lawmmi hna Khrihfa kan um ve. Thluachuah petu a Bawipa taktak kha thei loin khakha phentu nei ṭung a thilri a ngandamnak le a mawṭawka le a inn le lo a kan pekmi America kan phaktermi cun kan i lawm ngai ṭung nain kan Bawipa kan thinlung chung a phan tak lomi Khrihfa nun a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun vailam ah that ko that ko an ti. An that an vailam ah a thi a chuah tuk tikah hin a vang fiang komi cu a thi a chuak tuk le vailam tung thilrit piai put hoi tikah khin tahchunhnak ah nan ke ma nan kut ah maw pem selaw kha kha thi lo hei um law thilrit ngang mi khi cawi i seng ula an i seng ula chunglei thi ai tap mi a tang rih mi kha an hong pawt lan chuak ṭhan cu tikhan a chuak thluahmah na thi hi vailam tung i put tikah an a chuak dingmi zong a ek viar cang thisen zong an ei ti lo a tak pem a tam tuk cang cu tluk hi a tem a tuarnak zawn te cu Baibal ca in van rel ta usih law cun a pin bak khi kan rak chim ṭhan lai. Hika Pathian dawtnak ka theih ka hika Baibal ka rel ko ahhin cun ka mitthli rak tla tawn lengmang mi si. Isaiah 53 a hme pasarih hi si. Fakpi in Bawipa can hrem. Asinain dai tein a in ko. Bia kaa khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpimi tuufa bantuk le a hmulmeh awkah an kalpimi tuu bantukin awn au lo tein ai in ko. An tlaih, thi dingin bia an khiah, thah awkah an kalpi. Zeiti a va um te lai kha ahohmanh kan zei a poi lo. Kanmah he kan i san lo ka cei ko seh ti bantuk khakha Isaiah nih Jesuh a chuah hlan pi in a rak chim chung cang mi bia kha si. Sualnak pakhat hmanh a tuah bal lo nain li pakhat hmanh a chim bal lo nain misual mi hna he khan thlan pakhat an vui ṭi. Kan Bawipa nunnem sualnak pakhat hmanh a tuah lo, palhnak pakhat hmanh a tuah lo. Harnak a tongmi hna bawmh hna i a zawmi hna damter ko hna i cuti a si cuahmah ko bu ah cun thi seh thi seh ti lengmang cu si ko. Hihi tunai ka relmi Baibal cadonghnak ah cun hiti a inmi le tuarmi he Pathian ai lawm zei ruangah keimah damnak a si caah a si. Pathian nih minung kan dawt tuk ning a dawtnak le a vil hi pung le ka kan chim min a kheng kho lai sai lo. Hi tluk a kan dawtnak a vel kan cai piaknak vialte van theih taktak ah cun i lawmh lo awk zong ṭha lo, mitthli tlak lo awk zong khi ṭha taktak lo. Cu tluk dawtnak a nganmi hi hmur le ka kan chimmi nih a kheng kho la lo, a fian zong fianter kho lo, Thiang Thlarau fianter kan herh ṭhiamṭhiam hi zong an maw. Ka hi vei cho ah a tlu lengmang. A vailamtah put khawh ti lo tikah khan an van chawn i Jerusalem nu tung pawl an ṭap thluahmah i keimah caah ṭap hlah u, hi vialte zong thlarau bia si cu, nanmah nan fal nan chungkhar caah khan ṭap deuh u. Piangthar ṭung lo i Khrihfa sawsawh si i zungzal hell mei tlak, a hell mei tlak lawng khi si rih loin nun chung i lungretheihnak buainak hnahnawh luritnak vialte nan tuar dingmi nan i theih lo i Satan a duh pan tuah dingmi hna nan fale ruang tu in ṭap deuh u. A celh ti lo hnu thawngṭha bia ai dawh tukmi bia van chim ṭhiamṭhiam hna. Kan bawi nunnem kai ciahmah ko, a pu kho ti lo an chawn kal. Hi nih minung pathum vailamtah ding an um. Cu ahcun khatlei pa an van tlaih hmasa. An van tlaih i paṭhawng ngai palah ṭha ngai si. Ka thi cang la ti ai theih. Cawl khon in ka khenh cang la le rauh hlan ah ka thi ko la ti ai theih. Cu tikah cun a cawl khawh chung la cawl rih i tlaih a van timmi hna kha a kuttum in thongh hna, ke in chuih hna, a cil a chak hna. An van bawmh an van bawmh an van tlaih khawh. An van tlaih i a duh na lo vailam tungah cun an van hrilh i ṭuang an phahmi an van ihter i an van tlaih tuk tikah cawl khawh ti lo tikah a chimmi cu vei ah a ka lawng tang cang a kut a ke cawl kho ti lo thi ding kan sian heh ti kan cawl ve cio lai cu maw an cawl han mawh lo ka luat kho hnga maw ka zaam kho hnga maw ti zong khan tuak len sihmanhsehlaw an cawl kho lo i an ka tang le an kut cai khenh cang an ke khenh cang an ka nih a chimmi bia cu vailam a thattu hna Rom ralkap le mipi vialte kha chiat an serh hna. An bur an kan lei an dang in than khawh chungin nanmah misual pawl hi na nupi nau cung in va thi seh. Nan chungkhar dihlak in inn nih in cimhpi hna seh law va thi dih u. Cakei nih in seh hna seh. Motor accident in va thi u. Atu chan kan van chap la ti. Holh chia va phun kip khan biachia khan lawh hna i cu bu cun a vailam tung cu fak tak in an van phun i cung ai thlai cang a cawl kho ti lo a ba cang. Khatlei pa seh an van ti le cu ṭhiamṭhiam ka zam la ti zam kho lo heh ti a cawl a ca lai sual ai tal sihmanhsehlaw a donghnak ah thir an van khenh khawh tikah a ka in he tiah biachia kha cu van lawh ve hna le cucaah cun Israel hi Jerusalem tuan ve hi lio hrawng an ṭialmi an chimmi pakhat ah cun Jerusalem i Rom ralkap an van ṭhialmi hna nih hin Jerusalem mi ṭau an ci an duh bal lo. Ṭhialnak an sok le lek ti si. Zeicah kan ti ahcun vailam tahmi thahmi an hmuh lengmang hna le ruah lo piin an nu hna kha nau van pawi le a thi taktak ti bantuk zeiti le zeiti khin dah chiat vatnak kan van ton lengmang tikah kha he chiat an kan sermi nan cungah a tlung taktak cang hi tiah an i ti le ṭhial rumro kan sok ti a tuanbia hin hmuh a si. Cu lawng a si lo, Jerusalem nungak tlangval hawi le kom an i len caan zongah hin innchung an lut le Salom tiah an van i chawn le an greeting an van i tuah le an bang ṭhu le an bang ṭhut i an ṭhutnak hmailei nih hin hika Calvary tlang lei a hoih sual ahcun elo kha bia si a chia lei kha hoih phung si lo an ti le an ṭhutnak khan i mer ṭhan le cuti hna cun anmah le anmah i zoh lem lo hna khin anmah le man i zoh ahcun pakhat tal nih khan Calvary tlang lei hoih la cu maw cucaah cun khika lei hoih veve hna nan kiang le kiang hoih khin bia ni ruah ti hna he um cu a chia tukmi hoih zong an duh lo me luru hmun chiatserhnak tlang Calvary ah hla kan sakmi kha hmaan taktak mi si an ṭih tuk an ngah lo Jesuh caan a phan Jesuh ca konglam an theih kha anih cu khuaruahhar tuah khomi si thlichia le tilet zong a si nan an dai an ti hi hi kan van tlaih ahcun hi duh pan a kan tuah la le tiah an ṭih an thin a phang tuna Isaiah kan relmi ah khan an tlaih an hrem fakpi in an hrem dai tein ai in ko Tu a hmul meh ding le thah ding an kalpimi bantuk ten awn au lo tein a zulh ngiahmah ko hna. Kha Jesuh cun van tlai ngam lo le Rom ralkap pawl nang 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 van tlai hmasa bala ṭha ṭha van i fial ko zongah an ngam lo i cu ahcun Isaiah chim ning te he kan van fonh ton ahcun a Jesuh tu hi holh sel a dawh ngai Bible ca i ṭial lo nain Bible a chim ning hoih te ka kal lai i thihnak ka tuar lai i an ka thah lai ka ti cun Isaiah zong awn au lo ti na um a ti ca cu tluk ti a nung tuk ma fak bikmi thihnak Calvary tlang i vailamtahnak thihnak cu sual hmanh ah sual el le ti sualmi zudin sawsawh sual si lo he lak awk tlak lo sual taktak mi minung hmanh ah pakhat pahnih pathum a that tawnmi tlaihhrem hmangmi damiah tlaihmi a sualnak a tam tuk i hi Kawlram i deport tuah tawnmi tlak bantuk khin ah sual deuh khin si rih maw cu bantuk pawl thahnak ah cun kan Bawipa Jesuh sualnak pakhat hmanh nei lo te kal ciahmah ko cu tikah cun Rom ralkap pawl i keimah caan si cang ka theih tikah vailamtahnak lei fuh khan amah nih a fuh le tlaih hau lo tein awn au lo tein a in ko a vailamtahnak amah tein it riangmang Bawipa thirkhennak kha.